Neta nening ka hang adim neta cintiet po. Arti ni ke nak tuno ke bang velu. Tak kroy kri. Ayat pa tami bang vek nang po. Na solam hai. Nanti tum parti banta neta nang jethan hai. Mau pina pura lunjoy po jatta kali nili ke. Kalang lo. Nili bangke Puluni constituency APSLC constituency presiden lo nirmen ke Dhuniram Timung lo lapen ke damtang tarabasa cooperative land salong alang li ke hai abang pulo non ke member lo alang li singal sangho an ke alang li fan bang ke Jurpur boxi nona bang ke BJP along pa join vegi poja sitame alang li bang ke aning hang he BJP long ke Dipoloma ning hang he ke halake national political party halake khailong ria phan ke jokwan halabangso atwar we ta APSLC pini jai kathar ke japon halabangso songlong bangke ilitum khailong ri 6 aron teng pencil itum tribal khai bangke che protect nang ji cherai kom nang ji pusila bangso songlong se alang li do thip napen cooperative lem salong penta alang li ticket and penta alang li che pai pondet tola sobang pho phansip pini alang li ning hang he pustame alang li phan ke pon bor ija phansi pini pinang an BJP long ke claim bang pho tum bang phia tum la puson se ka bor i pulodang te ladak langdam no nang India ke democracy country ni India democracy country lo pulang te ladak democracy ke ili tum amana peng kita de lo kalang lo ko mane bang pho phan yong si aning hang heta tum dam lok pen jakong pen pon bori de ruling jakong do pen pon bori det pulang te demokrasi ke lake constitution pinak di lo rona tengali dalo pulang te lake lo arona tengali constitution arona tengali kasi alang li bangke kroyo ne sita pini la bangso aron re pen phanang ka pon bor ialong bangke ni chak che APSLC along si niliphan isiapor tarabasa cooperative lem sulong pahailo non sita me jai gathar ke japon APSLC songlong si dut ji pusi alang li bangke pini yang tame lam chakpi laben komane po alang li phan pon bor idet pulong te ha bangke labangso Indian constitution democracy aron labangso kan lo APSLC nile presiden ahin Puluni constituency ahin pen sitame kadogwe rada hin pen tame ni pungtung ke chok chelo labangke aron re pen ke klema bang pulo lasi kadogwe phansa pachinilo pini komane abang pho phan pon bor idet pen komane abang pho phan ne bor idet pen bangke halas bangke claim kledet nangji athe butar right ke eletum amit hanglong si jakong do mit hanglong si right do hala bangso right ke komane bang pho phan Jurpur bok pen alang li phan ariot check pen ke pajok ti pu bangke laka ron kali lasobo sinili kadogwe phanta pini labangso social media athengno sitame nang labangso buta right ajak kong abangke la henlo ilitum kachini nai bangke nang li yong si dak Indian citizenship lo pulang te buta right epak pen labangso ajak kong henlo nang li bang phu komada bang phu bhansi nang li kemesen phan sikang wai je phan bangsi bang phuti na phanta jakong nang pilo khala bangso buta right citizenship araja teng pen pulo dang te lasi komane bang phu ke chok che phan bang ke alang li kang wai kang tung te lapen hala bang so kang wai kang tung te long komane bang phu jong si alang li phan jok vek nang ji pulo tang te hala bang so bang ke Indian citizenship ateng pen buta right ateng pen hala bang so constitution la bang ke karkan ta melo pusi nili hin pen bang ke jong tu piboloma pulong te ilitum Indian so ilitum Indian so lo pulang te ilitum citizenship lo pulang te epa ka buta right ke bang putin tala bang so buta right ke dolo nang le kumada bang phu phansi la bang so demokrasi long kumada bang phu phansi ke jogjima khara bang ke bang putin la bang so buta right abang phusi jakong dolo kumade la dang pressure pen jakong pen la bang so bang ke un elu masila so arona bang kumane bang pule claim pus name la bang ke chok che lo pusi milihin pen jong tung lo la hen lo nili punang ya lamang ke oi tante choro lo Yang ni lah bu. pa radio lo
Kardom nili nen soitom be nili Poloni constituency committee along si nili harpu khibom lake secretary of law acha prangsinal tumpan Kardom pipa jolo non hejong birta ke long ateng pulotang te lake Indiana constitution mati Indiana long rear loke lake not a single party adake multi party system posipulo adake democracy country athela take kaprek ka hamphang asong mate kaprek political party sudah dotai India country long ase pini langdam lo pulotang te ladak kaprek amoni tumpan a party project a party atumpan pini komane rolling party atum akeng ri ke chordom dam pen la pen sandam thor tang ho I hem ke dam pen mapla vek dam bor idet pubang ke la ke langdam lo pulotang te Indiana country long ke la ke democracy aron pen langdam pulotang te la ke aron karkan pe melo la ke li tumpan Indiana constitution long article 19 long la da ke tum ke humanity rights article ili tumpan biang lo la ke kadok ve tek lor lo la ke pini ke kadok ve educated amoni dang se karbiang long pini ke tek ke rebang dopik national tum lang non Indiana constitution ke cheng pen ke jut porhi lo pulotang te ili tum aron masi char kanun e pini dadak democracy people atau majak kongke litum elected members ke man jabang puta ari sandam thor si pini mapla vek board ideji pabangkel ke right chawe lasi na tu munchinon la pen labang so video kelang tum ta munchinon lang pemera athe India long ke not a single party mata nilithan lo dake multi party system pini BJP tai pini Congress tai da Karbiang long regional party da tai kaprek independent da tai sita pini ar nini tum APHLC pena bangke sandam thor si maplar vekbor idet pabang ni tum claim kle athe dake democracy aja kong pension tum kam claim athe rat jong se aning ke hang rat jong se aning che thedo protang te holaso party phansi vote ke lake piwek po pini ar nini tum long APHLC long ta bang aning kang sam ben si rat tum nili tum long bang lo asi non hejong alam pulotang te la nili RRA ke do alang li singnar sang ho han petu hi het sitami dam lo alang li lo BJP avokar satum BJP nang dun vek nang ji lapen maplas sitami arwak vek po alang li phak hola bangke alang li take kroi pe mekali langdam elo plong te kidam tang Tarabasa Lems Cooperative along sitami alang li chepati dun lo alang li hailo alang li pini Tarabasa Lems Cooperative long sitami elected members sidolo alang li pan pini la person ki vung pona bangkala ke nilitum ning dukpik la pen alang li dunde pusi nilitum along sami lam klar nang chipilo la hola so lam klar penateng pulutang te nilitum ning dukpik la la persona bangke nalitum political ke patu asong ja podoan labang so ruling party long labang so BJP avokal sami labang ki ington kok sikimi nalitum ta unan ke politics aja kong chesart lo nilitum ta la Karbiang long regional party APHLC tame rat aning kang sampai nilitum labang so constitution labang so democracy aron makan nilitum kam claim lo la si non ke bang MP election hora bangke la puson che claim nang ni la pen kadok kawe Karbiang long rat ta thek prong nangji la pen chini et nangji labang so constitution aron ateng langdam pulutang te na si alang li pan ning duk alang li non hejong nilitum pan lam klar nang chipilo la si alang li ke dunde pan nilitum long lam klar nang pi pemelo la si mohola suar ni hot kopi koson pen alang li pan mapla vek det ba social media pa viral det pusitan nilitum labang ke asap ning ke theda mawe alang li pan ke nilitum ning ka che thedo alang li ke nut lem salong cooperative elected members alang li ke APHLC claim be kabang thu alang li ke ka ching hola ja kong do alang li pan ke nilitum ar nam surya kardom aka chitame alang li ahil jumi longji alang li ke kheya nokbe pini APHLC Central Committee Kathar Sar Kwan ni along kaprek pen tami la puson election chepate dulu tami Tarabasa Poloni constituency Tarabasa long henlo labang so APHLC ahil jumi ke long cheng la penalang litum se labang so ahil jumi ta ke wan cheng lo la si APHLC long live kadok kawe rat doan phan tami nili lamthe lan than si ingtoni kolo kardom